Kokborok bai daljak Tripura hastani khazen taku bukuk phungkaham tini ang Hathaikotoro Sajina longo phai sok paijak o Sajina garnawo tini song ODC3 kailainai obon kasini Tripura hastewo kahamko gongai tabo jarate masingo waisa thainai variety o variety ni lage song bisisawo waisa wai nei wai tham thainai oma hai variety nai tuklai tonglai mani ODC3 harungo kahamke thaiya tabo Hathaikosok artha Hathaikotoro ne Hathaikosok ko song kailainai tini obno research khailene Tripura hasawo ODC3 bahaika thainai bahaika barnai ado kitabo kichin Tripura wo song ODC3 na kai de manno kai thai de manno kisa misa bazar phalnani oma hai kogwan sok lai song ODC3 no kailena ni chonglai mani Tripura wa phia ba harungo tabo jaratei kaham ke thaian bagai song Hathaikosok no Sajina lai mani khajen tako engke song tako tabo ODC3 Sajina kaina bagai hakor khurlai tonglaiyo naidi khajen tako song nong agio nukjak anoro Sajina bufang prun khlaijak ang phai oro ani blog YouTube khai thangmani afro noni support kobangma mangkha ang belai khan hamjang marika no ano abone bage ani nong ni ODC3 na ang bormura amchayo free bagoi borok bai gedalna ne bagoi chatiok mane tini ang omahai khoraksa takuk bai malai leika salaija kori kintu tini ang boni nogo bai mani bobai malaika tai noksa tongmani bobai malai liya inge hasani takuk nini bumung tamo ano kisa sale dom ani video ani blog nini bumung kisa sagradi ani bumung ke tonoi jomatia khazan takuk tonoi jomatia ongkha oro Sajina kai thana jotonislai prun khaija kaham tai naitho ka bo bufang wa phangna hamjago thai bufang rona hamjago inga ang bono naichomte ang boni nok no boni tomong no naichomte ang chongkha ang bodoi bono Sajina kai riklai ODC3 Sajina research khai mannai abo Nagaland ni oko samsota abo nang jana kai abo hami phainai abo ablai kiting abo Nagaland samsota inga sing tabo Sajina kai lekha muski kisari di Sajina kai lekha ODC3 Sajina tini function kai nai khajan takok bormura ODC3 Sajina research songi tong ang bormura অর্থাৎ Hathaikotoro ang korai kok sajaka bormura no Hathaikotoro hine tabo song chini kok bai Hathaikotoro no ma hinlai tongo abo ma hinlai nai uklogobo engko Hathaikotoro ODC3 Sajina research songi tongo chini borong gonang tonoi jomatiani nokhungni hawo engka ang khajan takok song sanai oi ODC3 Sajina song tamon bagi kai song saimanoi tongo jekhane humidity কম jekhane kolom tui ong thaya omha straight rogo এই ODC3 অংখা বেলাই খলে কবাংখা ফালজাগি দং খাজানি রকো অম হা কতর হায়ুং গনাঙৈ ODC3 ফালজাগি দং বনি বাগৈ চং ODC3 ন কাইনে নে বাগৈ সাতিয়ক লাই অমং গাসিনি নরমাল Sajina ও তাখুংনি বনি ওয়াইলং তাই কুবন নগানা গিনি বেপাক Sajina বাই কুফলুং ব Sajina prun খাইমা মা হাইন বনি একদম চাষক তো তুই অঙ্গই দং বাস কাংচিমি ব চাষক রিনাই তিনি ফুঙ কক সালাইমানি বিসিংকে বনে ও জাগার কবাংমা দং র যে প্লেন প্রোগ্রাম নাখা আং ফাই খানাওই বেলাই খান বাস কাং কাহাম প্লেন প্রোগ্রাম দং মেইন রোড অমত বত তামো সানানে ইনকাম বুসে গংনাই আবলা সাগলাক ইনকাম ব और कबांग न खलाइने बस कांग असे कबांग खलाइनाय अब न जतन साइमान बाहायखा बस कबांग खलाय आं आनि भिडिओ कोनो समय साया जे 1 लाख 2 लाख हाय रां माने हने किन्तु टार्गेट तंगनाय आबनो काजें ताखौ जों बस कांग बनि Sajina बागान कसामा थांलाय फैनाय हाय नाय नायदि काजें ताखौ सिनि बरम गोनां तनय बनि बयस उमर बेलाय खानो जाराय खबो फियाबो बनि प्लेन प्रोग्राम बनि वानसक मं बनि सातियक मं बजे जागा हा चोस खाइना खा जे जागा बनि हा दङ अर बसु जे रां इनकाम खालायमान तैनि जदि व्यवस्था खालायो हिंखलाय
aborok salainai tini sung boni tuini ব্যবস্থা bahai ka ongnai o kuai lung na bahai ka komai nai kuai lung komite kuai lung ni rang bai te kaisa oros kusumai bahai ka kainai o kusumai na tui sung tini kok salainai kusumai kaijak nungnai baskang grafted kusumai khajan ta khuk obo khajani tonoi jomatia ni obo chini borong gana torin jomatia na ngoro tabo bai wai nei video khlai ka nai di boni sajna afro samani tongo o gana ni o phangni phangtam chimino bofrun khaimane kisa salia engka baskang tai bo kaham tongo naile nai ani borong gana tonoi jomatia ni nokla boni sajna nai di khaksa obo bo hawo tongi sang angbono sungmani nung purun khaima to sajak tai kisa sari ka tai bo hamnai bo samane hawo tongi bathai khangnai jotona hawo tongi bathai khangna bagini purun khlayo om hai khlayo bo belai nai thoka purun khaija khajan tako inga nini ani sajna kintu om hai ka pruning khlaija gya om hai khlai hard pruning khlaija bagi tamong himalay khajan tako bormora bo tabu jratoi kaise kaise bufanga 3 kg 4 kg emon ki 5 kg jrati khakja gya tong inga abo to thik ya khajan tako engka so obo jodi hasiwo om hai kalai jodi pruning khlai engka nongni chini bukhukjuk song borok no o sajna bepak khagi phali mano tai sajna bosok ora bedek chikon chana engka hawo tongoi ne khagi chaiman boni bagine chini sajna no bathai khagmani okloga hard pruning khlai na nango hard pruning khlai ga engka moti hai sajna naithok buthuk tai blai kabang nai blai chaiman sajna blai hai phanganang blai to kurui nung ang tai tai bo kabang siwa ang tamo nono sanai ba ani video no bolai ma hayong phia ba sung ora tai bo sai ODC3 kai nai tini kai leglak ani tonoi jomatia borom ganang tonoi jomatia bo ODC3 no boni o bulung kai nai hinga ngom hai ka ani bormora tai nok ni nok tham do ODC3 ang 3 bag nai tamani bagi himalay sini kongthai bara rok sini ODC3 no jodi ora কম বেশি কাই মানে হিংকলে বা থাইরি মানে হিংকলে বাজারনি কগাং কিসা সানাই আবো থাইকা হিংকা বাজার তিনিনি বাজারা আনি নংনি সাজনা ফালজাগি দङ থাইসা খগনি খলাইयो থাইসা খগনি কে ফালজাগি दङ থাইসা থুইসো কাহাম को हिंका खग तामका फालजागि दङ खग तामका फालजागि दङ खाजेन ताको ani nursery o ba ani nokhungo jeta ODC3 Tripura o me maso phaljagi tongo me maso phaljagi tongo thaisa khok noi khok tam khai ninge khajen ta ko ani bor Hathaikotor nine lahar kotor gana ni dukan rogo jodi tabo sajna naithok phali mane hinkle ni nogo rangkhok puisa hamnai rang hamnai boni bagise tamoni bagi himalay ODC sajna Hathaikotor ongpan ODC3 busli ongya bo busli norom tai kothok belai khai kothok ODC3 khajen ta abuni bagise ODC3 no songkai le sathano kothok phalthano naithok bathai jehetu phalthano puisa mano bo off time jodi phaljagi engka puisa mano usuk sawoi beskanga taisa ani video nainani ODC3 na nainani kobongwan bisingai khajen ta khok sangna ang hambai mani bisingo ani video no orono pairika khulumka jotonon hambai